ke ngata ai kimoutolu ʻi he efiafi ni, pea ʻilo pē ko e meʻa faingofua ke mou siʻi lava mai he efiafi ni ke fakahoko ʻetau kiʻi polokalama makehe ko ia he efiafi ni, ʻa ia ko hono foaki atu ʻa e sponsor, ʻa ia ko hono foaki atu ko ia ʻa hono totongi ko ia ʻe he kau tona pea mei tuʻapuleʻanga ʻa e ako ko ia ʻo ʻetau fānau sipoti. Pea ko ia ai kuo ma ʻi heni mo e palesiteni ke fakafofongaʻi atu e kōmiti ko ia ʻi Tonga ni. Kae pehē foki ki he kōmiti ko ia ʻi ʻAmelika, CEO, Senivaisa, ko e toenga ko ia e kōmiti, ʻa hono fakaaʻu atu ʻa e tokoni pea mo e ʻofa ʻoku fakahoko mai ʻi hotau fāmili, kāinga, fakatokoua, pea mei foki hotau fakatuofāfine, pea mei tuʻapuleʻanga, ko ʻenau fie tokoni mai pē ki hono teke ʻa e talēniti ko e sipoti ko ia ʻetau fānau. Ko ia ʻikai ke toe fakalōloa ʻa e faingamālie ko eni, ʻe tuku ange ia ki he palesiteni ke ne fai ʻa e kiʻi lea talitali kimoutolu ʻi he efiafi ni, pea ka hili pē ʻene lea talitali, ʻe ʻoange e faingamālie kia Moala ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻetau meʻatokoni, pea hoko atu ai pē ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito, Sele Taufa. Mālō ʻaupito ʻe Pilipi. ʻOku ou fiefia ʻi he faingamālie ko eni kuo maʻu ke fakakakato ai e fatongia ko eni, pea ʻoku ou lau ke tāpuaki mo ʻetau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e te u kiʻi talanoa atu he kiʻi polokalama ko eni, mo e, ko e founga ko ē naʻa lava ke ma ngāueʻaki mo Filipe, naʻa ma ʻalu pē ʻo live mei he ʻapi. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻi ai e fokotuʻutuʻu mai pea mei ʻAmelika. ʻOku ui ko e Team Jeti, ʻa ia ʻoku nau toko 19, naʻe totonu ke nau ʻi heni kotoa ʻi he efiafi ni. Pea naʻe fakakaukau leva ke fai e kiʻi founga ko eni, ke ʻomai kotoa kinautolu, pea mo ʻenau ngaahi mātuʻa, ke lava ʻo saini fakataha pē ʻenau konituleki ʻi heni ʻi Falekai, mo maʻu e kiʻi meʻatokoni ko ē, naʻe ʻofa mai ʻa e kau ʻEtupini ko ia mei ʻAmelika, ʻo totongi, ke tau lava ʻo fakakātoa mai te. Ka ʻoku ou tui ko e efiafi ni, ʻoku vakai mai ʻi he ʻope mei he ope, naʻa nau kotoa pē ʻa e kau tona ko ia, naʻa nau hanga ʻo totongi mai ko ē ʻa e ako ʻetau fānau ko ia ʻi he Jeti. ʻOku nau vakai mai mo kinautolu ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui he tuʻunga ko ia, ʻoku nau vakai mai ko ia, ʻoku ou fakaʻamu pē naʻe lava ke fakafofongaʻi ʻe he ngaahi mātuʻa ko ia ʻa e fānau Jeti, ʻa e ʻofa ko ia ʻoku lava ke mo e feilaulau ʻoku fakahoko he niʻihi nautolu ʻi he fonua muli, ke lava monū e fānau ʻi he totongi ko ē ʻenau ako ke tau foʻou. Ka ʻoku ou tui ko e tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻa heni ne nau ʻosi foaki ʻe naua ia ʻenau scholarship, ʻoku ʻi ai e toko tolu ai, pea ko e toko fā leva ʻe foaki ʻenau scholarship ʻi he efiafi ni, ke fakapapauʻi ʻa e aleapau ko ē mo e kiʻi pē. ʻIkai ke u ʻiloʻi e tuʻunga ko ē ʻa e hoko atu e niʻihi ko ia, ʻoku ʻikai ke nau toe mai ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange pē ke nau lava ʻo fakahoungaʻi e tokotaha kotoa pē ʻi Tonga ni, ʻa e faingamālie ko ia ʻoku tau lava maʻu ʻi he ʻofa pea mo e tokoni, lau mai ki he feilaulau ʻa e niʻihi ko ia ʻi he fonua muli. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni, fakamālō atu ki he niʻihi ko ia ʻoku nau lava mai, fakahoungaʻi ʻa e fakataha ko ia, ʻo nau houngaʻia, ʻo ʻi he feilaulau ʻa e niʻihi, tau lava monū ai. ʻOku fai kiate kimoutolu, ʻo pehē pē ke fakafeʻiloaki atu ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni, ʻi he faingamālie ko eni, ko ia kia Moana. muʻomuʻa ki he ngaahi scholarship ki he ʻilonga e fānau sipoti ʻo e tama mahuʻinga ko ena ko ʻAmelika ʻi he tama mahuʻinga. Ko e mahuʻinga ia ko kinautolu ʻoku nau loto tō ke fakahoko ʻa e ngaahi feilaulau kae lava ke foaki ngaahi ʻofa ko eni ke lava ke ʻe tama mahuʻinga ia ko e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mau ʻi ai, ʻe mau ʻomai, ko e ʻuhinga ko e ngaahi teuteu kotoa pē mo e ngaahi polokalama ʻoku fakahoko ʻi he efiafi ni, ʻa e lave muʻa. Mau ʻoatu ki he tāpuekina ni muʻa e ngaahi tokoni mo lava ke teuteu ke mau maʻu e ʻinasi ʻo mau ʻinasi mo ke lava ke mau tokoni mo mau tokoni mai e tama ko e fakamolemole ʻi he hono ka Sai, fakamālō foki ko e lave lelei ko ena ʻuluaki ʻetau polokalama ko ē ki he ʻaho ni. ʻOku ʻatā leva e maʻu meʻatokoni, ko e maʻu meʻatokoni. Fakafetaʻi pē ki he manager mo e advisor ʻi he kōmiti ko ia ʻa e Liahona Give Back, ʻa ia ʻi Tonga ni, ʻa ia ko Palesiteni Penhei Malu, pea mo hono fāmili, fiefia lahi ke talitali lelei kimoutolu ʻi heʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni. Ko ia ai ʻoku fakaʻatā pē ʻetau maʻu meʻatokoni, ʻoku maʻu meʻatokoni pē ʻi he taimi tatau pē, toki hoko atu ai pē fakatakai mo e Palesiteni, Seleta ʻOfa, ki hono fakahoko ʻa hono saini ko ia hoʻomou konituleki ʻi he taimi tatau pē, ʻe ʻoatu e faingamālie ki he niʻihi ʻiate kimoutolu ke fakahoko ha kiʻi lea nounou pē, ke mamata mai ʻa kinautolu ʻi he puleʻanga ʻoku nau hanga ʻo sponsor, pe ko e kau donor ia ʻoku nau hanga ʻo totongi ʻa ʻetau fānau ki he 2022, ko e taʻu foʻou ia. Ko ia ai ʻi he taimi ni, lele ʻetau maʻu meʻatokoni, kole pē ki he DJ ke tutuku mai meʻa fasi ʻetau maʻu meʻatokoni ʻaki, pea ma toki takai atu pē mo e Palesiteni ki hono saini ʻetau konituleki, mo ha faingamālie ke fakatalanoa, ke mamata hangatonu mai ʻetau kau donor pea mei tuʻapuleʻanga. Mālō. Timi ʻakapulu ʻe 20, ʻoku ʻikai ke tau ofi ki he vaeua ko ia. Ko ia ai, lava pē peleti ko ena, haʻu e taki ua, taki tolu, taki fā, mo e taki pā. ʻIkai ke maʻu ia ʻe ʻOla. Sai, lele pē ʻetau maʻu meʻatokoni, taimi tatau pē ʻoku loto ke ʻoatu leva ʻa e polokalama naʻe fokotuʻutuʻu ke fakahoko ia ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e meʻa ko ia ʻa e Palesiteni ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tui pē mahalo koeʻuhi pē ko e ngalotāmaki ko ē ʻaho ni, pea mo e teuaki ʻaho tapu ki ʻapongipongi na, ʻoku ʻikai ke kakato mai ʻa ʻetau timi ko ia naʻe totonu ke foaki kotoa ʻenau ngaahi scholarship ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻetau timi ko ē naʻe totonu ke foaki ʻaho ni ko e Midget Girls pea mo e Midget Boys. Naʻe totonu ke foaki kotoa ia ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku mamata mai ʻa ʻetau kau donor ko ē mei tuʻapuleʻanga, hono hanga ko ia ʻo sponsor ʻetau fānau ako ko eni. Kae tuku muʻa ke u ʻoatu ai pē ʻa e fānau ko ia ʻi he Midget Girls, pea mo ʻenau ngaahi donor, pe ko kinautolu ko ia ʻoku nau hanga ʻo sponsor mai ʻa e fānau ko eni. ʻA ia ʻi he Midget Girls, ko e fānau eni ʻoku sponsor ia ʻe Sione Vaisa. ʻA ia ko Sione Vaisa foki ko e CEO ia ʻo e Liahona Kickback ʻi ʻAmelika. Pea pehē foki kia Kaloni ʻAki ko e Palesiteni ia. Fakataha ki ai pea mo Seini Kaufusi, ko ia ʻoku ne pule ko ia ʻi he Langakali Vaikopuna. Ko ia ko e Langakali Vaikopuna ʻoku na fengāueʻaki fakataha pea mo e Liahona Kickback ʻi ʻAmelika ki hono siʻi penipeni ai ke maʻu sēniti ki hono fakapaʻanga ko ē ʻa ʻetau fānau, pe ko hono maʻu e kau donor ki hono totongi ʻa ʻetau fānau sipoti. Ka ko e anga leva eni e tuʻu ʻetau kau donor pea mo ʻetau fānau sipoti Midget Girls. ʻOketi ʻAisake pea mo Lasini Lata ʻAkoteu. ʻOku sponsor kimoua ʻe Sione Vaisa. Hoko atu ki ai ko Luela Fakaʻilonga Tonga pea mo Orilin Liutai, Monika Mafi pea mo Moana Mafi, Moana Moala, kātaki, Moana Moala, ʻoku sponsor kotoa ia ʻe Siona Faiamani. Ko e sponsor ia ʻo e toko fā ko ia. Hoko atu ai ko Katrina Pōleʻo, ʻEmeline Toto, pea mo Mahashane Tongia, ʻoku sponsor kotoa e toko tolu ko eni ʻe Misa Tongia. Ko Lusiane ʻAsipeli, ʻoku sponsor ia ʻe Kepilani Foliaki. Ko Leolofi Tongotea, ʻoku sponsor ia ʻe Eleanor North. ʻA ia ko e kakato ia ʻa e timi ko ia ʻa e Midget Girls, pea mo ʻenau kau sponsor, ko e donor, kinautolu ʻoku nau hanga ʻo totongi mai ʻenau ako ki he 2022. Ko ʻetau fānau tangata leva eni pe ko e Midget Boys. Ko Mantaniu Mafi pea mo Paea Mafi, ʻoku sponsor ia ʻe Siaosi Makaafi. Siaosi Makaafi, ko ia ʻoku ne sponsor ʻa e ongo tautehina ko eni. Hoko atu ki ai ko Lopeti Finau, ʻoku sponsor mo ia ʻe Eleanor North. Viliami Fituafe, ʻoku sponsor ia ʻe Seini Kaufusi, pea mei he Langakali ʻo Vaikopuna. Hoko atu ki ai ko Jinjinjia Lauhingoa, tonu mai fana puake atu e hingoa e tokotaha ko eni. Lauhingoa, sponsor ia ʻe Letio Maʻu. Tevita Paea, sponsor ia ʻe Vili Nuku. Ko Tevita Punaivaha, ʻoku sponsor ia ʻe Misa Vatekini, pea ko e fakaʻosi leva ko Sila Pangai, ʻoku sponsor ia ʻe Sani Poia. Ko ia ko e kakato ia ʻetau timi Midget Girls, pea mo ʻetau timi Midget Boys, pea mo ʻetau ngaahi donor, ko kinautolu ko ia ʻoku nau hanga ko ia ʻo sponsor mai ʻa e ako ʻetau fānau sipoti ki he 2022. ʻA ia ko e ako ʻi he taimi ni, ʻo e faingamālie ko eni, te u ʻoange ia ki he Palesiteni ke ne ʻoatu e fakaikiiki ʻo e anga ko ia hono fakalele ʻo ʻetau Kimipeki ʻi Tonga ni, fengāueʻaki fakataha ko ē mo e Liahona Kimipeki ʻAmelika. Mālō ʻaupito, Sele. Mālō ʻaupito ʻe Filipe. ʻOku ou tui te u kiʻi talanoa nounou atu pē, ʻoku ou tui kuo ʻosi maheni pē ʻa e ope he vakai mai ko ia ki hono fakamatala pē ki he foomu. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻosi tufa pē ki he foomu ki he niʻihi ko eni ʻeku fānau naʻa nau lava mai ko ia ʻi he efiafi ni. Ke nau fakakakato e kiʻi aleapau ko ia mo e Liahona Kimipeki ʻi heʻenau scholarship ko ia ʻi he taʻu foʻou. ʻA ia ʻoku kiʻi tohi aleapau ʻoku ʻosi fakahā mai pē ai ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e ngaahi aleapau pea mo e niʻihi ko eni. Kapau te nau hanga ʻo maumauʻi, ʻe ʻi ai e fai lava pē ke toʻo ʻa e scholarship ko eni, pe ko e faingamālie ko eni meiate kinautolu. ʻA ia ko e aleapau ʻuluaki, ko e ʻuluaki ʻoku pehē ʻi he kiʻi fakamatala ko ia. Kuo pau ke ʻi he tuʻunga ako lelei ke paasi ʻa e ako, ʻa e tokotaha ako, pe sipoti, ʻo fakatatau ki he lao ʻo e ʻapiako. ʻA ia kuo ʻosi maheni pē, mo maheni pē ki ai, ka ʻiate kitautolu kuo pau pē ke feinga ʻa e taimi sipoti, ke ne paasi ʻi heʻene kalasi, ʻi loki ako, koeʻuhi ka ne lava ʻo hiki he taʻu ʻe taha, ʻi he kalasi hoko. Ko hono ua ki ai, ʻe lava pē ke fakataʻeʻaonga e scholarship ʻi he taimi pē ko ia, ʻi he taimi pē ko ia ʻo kapau ʻe kau e kiʻi tokotaha ako sipoti ʻi ha faʻahinga fuhu, fuhu fakaako, fuhu fakakolo, fuhu fakafāmili, ha faʻahinga fuhu pē te ke kau ai, ʻe ʻi ai pē faingamālie toʻo leva hoʻo scholarship pe ko e faingamālie pē ko ʻeni he Liahona Kimipeki kiate koe. ʻA ia kau ʻilo ko e niʻihi ko eni ia, ʻikai ke nau kau nautolu ha fuhu. ʻEtau fānau iiki. Nau kei ʻano ia pē nautolu ko e fuhu pē taimi mo nau lalahi pē. ʻOku ou tui ko e fuhu pē ko ia ʻa e talau ni, kau ia, ʻe kau he konga ko ē. ʻI he fakaʻosinga ko ē ki lalo ʻi he tohi aleapau, ʻoku ʻi ai e kiʻi konga ai naʻa ʻoatu pē ki he niʻihi ko eni. Mahalo ʻi he taimi ko ē ʻoatu e tohi ke saini ko ia hoʻo konituleki, te ke lava pē ʻo lau e kiʻi aleapau ko ia, ke fanongo ki ai ke ʻilo, ʻo ke mahino ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē naʻa tau ʻosi ʻo fakamatalaʻi atu. Pea ka hili ko ia ke saini leva, ka saini leva mo mātuʻa ke fakapapau. ʻOku ʻoatu e konituleki ko eni, ʻoku ʻosi aʻu atu kiate koe ʻa e totongi ʻo e ako ki he taʻu foʻou. ʻA ia ko e tuʻunga pē ko e kiʻi foomu ko eni. Pea mo fakamatala ko e ʻuhinga lahi pē hono fakataki ke mou lava mai, ke mamata mai kau tōnga, pea mei he ope, ʻoku aʻu atu kiate koe ʻa e sēniti ko ia naʻa nau hanga ʻo ʻomai ke totongi ʻa e ako. Pea ko hono ʻuhinga ia ko ʻeni ko e kiʻi foomu ko eni ke saini, ke fakapapauʻi pē, ʻoku ʻikai ke haʻu e sēniti ko ia ʻe kau tōnga, ʻo ʻalu ia kakato e taha kau ʻenimini, ka ʻoku aʻu atu pē kia koe, ko e kiʻi tamasiʻi, ko e kiʻi taʻahine, ʻoku fakaʻamu ko ia ʻe tōnga, ke ne hanga ʻo totongi ʻa e ako ki he taʻu foʻou. Pea ko e kiʻi konga pē ʻo e kau ako ka mo e tuʻunga ko ia, ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi foomu ko ia, ki he taʻu scholarship. Sai, tau fakamālō ki he Palesiteni ko e fakamatala ke fakamalala mai ʻa ko ia tuʻu ʻetau foomu ki hono fakafonu, pea ko e saini ʻa e fānau mātuʻa. Sai, ko e tau kamata ʻi heʻetau polokalama, te tau kamata pea meia ʻOketi ʻAisake, ko e kuo siʻi fiemaʻu e tangata ia ʻOketi ke siʻi mamahi atu ke nau ko ʻena kiʻi fatongia. Pea ko ia ai ʻe Kase, ʻoatu pē mai kia ʻOketi ʻAisake, ke ne fakamolemole hiki nima hake, kiʻi faingamālie ko eni tuku atu maʻau, ko hoʻo sponsor, ko hoʻo tōnga, ko Sione Vaisa. ʻOku lolotonga mamata mai Sione Vaisa, ko Sione Vaisa, ko e CEO ia ʻo e Liahona Kimipeki ʻAmelika, ʻoku ne hanga ʻo totongi hoʻo ako. Hā, ʻoku lea fakamālō, loto houngaʻia kia Sione Maisa mo e Touna ia, ʻi he hili pē muʻa ʻo Keti, hoko mai pē ʻene tangataʻeiki, ʻene heni pē ko ia, ʻene fiefia lahi, ʻe kau mai fakataha mo hono ʻofefine, ʻo Keti ki he foaki ko ia scholarship ʻa ʻAloni. Mālō ʻaupito ʻo Keti. Ko e fiefia pē ka mai ke u fai ia fakamālō. Mālō Keti, tangata eni ʻo Keti. Sai, mālō. Kimuʻa ke u hokohoko atu e ngaahi laumālie tatau naʻe lave fakapō kimuʻa. Pea fakapapau heni kia Seni. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie fakaʻofoʻofa lava ke ʻomai kiate au he efiafi ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē, ʻuhinga ko e teuteu lava ke hā mai kiate au naʻa ku taumuʻa au ki feituʻu kehe. Naʻa ku taumuʻa maua ki ʻuta. Pea ʻikai ke u ʻilo te u afe mai heni, ʻe u lave ʻo kau mai pē he tāpuaki ʻo e efiafi ni, lava ke maʻu hoku fāmili. ʻOku ou tui pē ko e loto pē ke u tomuʻa hala fakahoko atu hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko Sione ʻAisake. Ko hoku hingoa ko Ngāʻi Uooti, ko ʻIsake ʻAisake. ʻOku ou tui ko ha ʻoua fakafiefia eni kiate au. Pea fakamāfana, ʻuhinga ko e lave ha konga ʻo e fakauike, ngaahi tāpuaki. Ko ia hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻeku ʻofefine ʻanenai, ko e taimi eni e Kōviti, ka ko e taimi faingofua. Ko e taimi faingataʻa. Kiate kitautolu ke tau hanga ʻo vahevahe ha ngaahi paʻanga pe ko ha ngaahi tokoni mei hotau kato, ʻuhinga ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e māmani he taimi ni. ʻOku ou tui ʻoku ou fie fakamālō kia Sione, ʻAisake, kae ʻumaʻā e kau sponsor mei ʻAmelika, ʻuhinga ko e ngaahi tokoni, ko e ngaahi poupou lava ke mou hanga ʻo ʻomai. ʻOku ou fakatau ange pē ʻe lava ke houngaʻia ʻa e tokotaha ko eni ʻa ʻOketi he ngaahi tokoni ʻoku fakahoko, ʻe lava ke ne maʻu ha loto vilitaki, mo ha feinga ako fakaʻatamai, ʻuhinga ko e ngaahi totongi, ko e ngaahi fakamolemole lava ke mou hanga ʻo fakahoko. Ko e kau fasi ʻeku fakamālō, ʻoku ou fakamālō foki ki he palesiteni ʻo e kōmiti, ko e ʻuhinga ko e kau tokotaha ko eni ʻo e kōmiti. Ko e ʻuhinga ke kau fakakaukau kehe. Ko e taimi naʻe fakahoko mai kiate au ʻeku hoa e meʻa ko eni, naʻe foʻou kau. Naʻa ku fetuʻutaki ʻi he efiafi ki he hoa Silongo, Sāmani, ka ko ʻene hanga ʻo fakahoko mai e kiʻi polokalama ko eni, pea naʻa ku talaange, sai pē kae ʻoua pē ke toki vakai atu e hoa ki ai. Ka ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo ʻe au ha taimi pehē ni, ʻoku fakamolemole ha meʻatokoni, kae ʻumaʻā ha ngaahi sponsor fakafofola lava ke mou fakahoko. ʻOku ou tui ko e kiʻi lea pē ia mo e kiʻi fakamālō kiate kimoutolu, ʻuhinga ko e ngaahi ʻofa lava ke mou ʻomai, ke mou mamata mai he ʻope kiate kimautolu, he anga ʻemau nofo ʻi he fonua ni, mo e kiʻi fakamālō mo e kiʻi lea pē ʻoku fai ʻosi kai sipele. ʻIo, mālō. ʻOku ou kole atu ki he tangataʻeiki ʻa ʻOketi. ʻOku ʻi ai pē ko kinautolu pē eni ʻoku nau siʻi lava ʻi he efiafi ni, ʻetau fakahoungaʻi kotoa pē ʻa e ʻofa ko eni ʻa hotau kāinga mei tuʻapuleʻanga, ʻEmeline Toto. ʻOku ʻi heni? ʻIo. Ko e faingamālie ko eni, ʻe tuku ange kia ʻEmeline Toto, ko e mai pē ʻene fineʻeiki, ko e siʻi haʻu ʻi he efiafi ni, ko homo sponsor ko Misa Tongia, ko e tokotaha ia ʻo totongi mai ʻa e ako ko ia ʻa ʻEmeline Toto. Mālō ʻaupito. ʻOatu ʻena fakamālō ʻa Palesiteni Penieli Malikoponi. Everybody else from the Love Palesiteni. ʻOatu ʻena fakamālō. Tau matusi ko Toma ʻEmeline Toto. Mālō ʻaupito ʻEmeline. Tau ʻoatu atu ki he faʻē ko eni ʻa ʻEmeline, ke ne fai ha lea fakamālō, mo ia pē ki he kau sponsor ko ē mei muli. Mālō ʻaupito. Taimi e fakamālō ki he Tamai Hēvani. Mei he moʻui ʻa e ko eni, ʻa e sponsor, ke nau tokoni mai, ko e kiʻi mokopuna ʻa e kiʻi tokotaha ko eni. Meʻa pē ʻoku fai, ʻoku masiasi, vaʻa kehekehe. Ko Siasi Tonga, ka ko ia pē mo e faʻē, mo e tamai, ʻoku siasi. Ka ko ʻene ongo mātuʻa ʻi ʻAositelēlia, ka ko e nofo pē ʻo tauhi e kiʻi mokopuna ko eni. Ka ʻoku ou teke maʻu pē ke ʻalu ʻo sipoti, ka ʻoku ou poupou lahi ki ai. Ka ko ia pē kiʻi fakamālō. Mālō, mālō ʻaupito, Mona Shin, Mona Shin, ʻo ia. Mona Shin Tongia, ʻi heni pē foki pea mo tauhi ʻi he houa ni, ko homo sponsor ko Misa Tongia pē. Mālō. Sai, ko e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu e tauhi ʻa e ongo mātuʻa ʻa Mona Seni, ʻo Mona Seni ko Inisi. ʻA ia hangē ko ʻene lau ko e sponsor ko ʻene ʻankolo pē. Pea ko e talaange ʻa Mona Seni, ke lea ʻo fakamālō ki he ʻankolo, pea talaange kapau ʻe pehē atu ai pē he ngaahi taʻu ko eni, fanga fiefia. ʻE fakafoʻi mai. Ka ko ia. ʻOku ʻikai ke ngata pē he totongi ako sponsor, ka ʻoku toe kau mo e vala ako, nāunau ako, sekitolo ako, ngaahi haʻa ako kotoa. Ka ʻoku ke loto houngaʻia, fiefia ʻaupito. Ko e tokoni ko ē ʻoku lave monū ai ʻa Mona Seni. Naʻa ma talatalanoa pē mo Mona he ma aʻu mai ko ē ki he ʻuhi, he kuo lahi. Pea ko e ʻeke ange ki ai, ko e hā e ʻīveni ʻoku ke fekau ki ai ʻi he sipoti ʻi he taʻu foʻou. Pea siosio pē tokotaha ko eni, ʻo talaange ki ai, te ke toe fie tolo pē ke te ke lele. Talamai tokotaha ko eni ʻa e faʻahinga meʻa ko ē. ʻE kāinga, tuku muʻa ke u kiʻi talatalanoa ki he puipuituʻa ko eni sipoti tokotaha ʻa e ʻEiki ko eni. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ko ha talaʻehangama, ka ko ʻeku houngaʻia ʻaku ia ʻi he loto naʻe maʻu ʻe he tokotaha ko eni. Naʻe fakahoko fakamālohisino, lele trainer ʻo ʻuaki, naʻe ke ʻasi mai ʻa e tokotaha ko eni he lisi. Trainer hono ua, ko e meʻa tatau pē naʻe tō pē tokotaha ko eni. Pea ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko e ʻalu he efiafi ʻe taha ki Liahona, piki mai ʻEiki ko eni. ʻO talaange, kau ke tautau pē au ke kau he fakamālohisino, talamai ʻoku ke kau muʻa pē he lisi sipoti. ʻO talaange pē haʻu ā mo kātoa ke ta foki. Tuʻu pē tokotaha ko eni mo hangē ʻoku fakapepe he taimi. Pea fakamoʻo, talamai, foki he sipoti pea ʻoku ʻasi. Masi. Ko e kiʻi hono fakamaʻumaʻu ko e mata. ʻE fakapaʻia ko e taha ko ē. Ko e talaange, ʻe fēfē ʻoku ke sipoti. Ka ko ena ʻoku ʻikai ke qualify koe ke ke kau he sipoti. Talamai tokotaha ko ē, ke fai sipoti pē au. Ko hono moʻoni fanongo talanoa naʻa ku ʻalu ʻo kole. Ko e ʻalu ʻo kole kia Ron, pea pehē kia Tamalini, Tuifua. Ke fēfē ke tuku mai muʻa faingamālie tokotaha ko eni. Talamai he ongo tamai ko eni. Ko e trainer fakaʻosi ʻi he uike hono hoko ʻi he ʻaho Tūsite. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ko ʻemau talanoa ko eni femahinoʻaki ʻi he ʻaho Pulelulu. Pea mau fai leva ʻemau feinga ʻi he vahaʻa taimi pē ko eni tuʻa Pulelulu ki he trainer he Tūsite. Ka same thing happen, naʻe ʻikai ke qualify e tokotaha ko eni ki he sipoti. Pea naʻa nau ʻave he ngaahi event kehekehe, long jump, high jump, shot put, ʻoku ou ʻilo naʻe laveʻi pē pē he kiʻi vā, naʻe ʻikai ke qualify e tokotaha ko eni ki ai. Ka naʻa nau fai pē meʻa naʻa nau kole ki ai ke tuku pē muʻa ke sipoti. Kāinga, ko e ʻaho ko ē naʻe fakahoko ai e sipoti, naʻe tolo e tokotaha ko eni discus. Naʻa ne lēkooti ia. Pea ko e fainolo, naʻa ne toe break pē ʻene kiʻi lēkooti ko ia. Naʻa mau tangi, ʻuhinga ko ʻemau houngaʻia. Ko e loto naʻe maʻu ʻe he taʻahine ko eni. Ka ʻoku ou ʻilo ko e mana ia naʻe hoko ia. He naʻa ne fakahoko hono tūʻulutui ʻi he taimi kotoa pē, taimi fakamālohisino. Pea ko ia ai, ʻoku ʻi ai e fakamālō, houngaʻia. Fakafofongaʻi atu e ongo mātuʻa, ʻoku ʻikai ke na lava mai. Ko e ʻuhinga ko e tokoni, ko e fakahoko kia Manase. He ʻikai tuku mau ivi, kuo pau ke fai mau lelei taha. Ko e poupou atu ki he taha ko eni, tokoni ia ia ko e ʻuhinga. Tokoni ko eni ʻoku fakahoko. Mo e sipoti ʻoku hanganaki mai ʻi muʻa. ʻO falahi atu, ko ia pē kiʻi lea mālō atu. Sai, mālō, Lucas Madoke. Ko e ngaahi laumālie sipoti ʻoku tau fiemaʻu. Pea ko e taumuʻa kotoa ia ʻa e Kim Peki, ke fakalalangaʻi e sipoti ʻa e tokotaha kotoa pē, pea ke hoko e sipoti ko e maʻuʻanga moʻui ki he tokotaha ko ia pea mo hono fāmili. Tau hoko atu ke tau ʻai ke lau lelei ʻa e fānau Midget Girls. Nau lava mai ko ē he efiafi ni, ko e tau Midget Boys, ko e tau foʻi tokotaha pē naʻe lava mai. Ko e fānau ia heni, ʻosi takai atu maua mo e palesiteni, saini ʻo e konotuleki, mo hoʻomou interview, ʻa ia ko hoʻomou haʻu ko ē he efiafi ni ko e foʻi fakalāngilangi ʻataʻatā pē. Mou haʻu ko ē ʻo maʻu e tokoni, mo tau fiefia ʻi he efiafi ni. ʻA ia ko e fakamālō ko eni ʻe tuku ange ia kia Lopeti Fīnau, ko hoʻo sponsor ko ē ki he efiafi ni Lopeti, ko ʻElenoa North. ʻElenoa North, ko ia ʻoku ne hanga ʻo sponsor koe, totongi hoʻo ako ki he 2022. Pea ʻai hangē ko Moala. Ko hoʻo lea ko ē mo tangataʻeiki he efiafi ni, ʻe tipeni ai e totongi pasi mo e kato nāunau, mo e nāunau, mo e vala ako, mo e sū sipaiki, mo e ngaahi meʻa, ala meʻa pehē, ʻe tipeni ia ʻi he efiafi ni. Ko ia e fakamālō ko eni, ko ake kia Lopeti Fīnau, ko ʻene tangataʻeiki ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito, Lopeti. sponsor me. And I'll work hard in school and in all the sports, and I appreciate you for sponsoring me. Thank you. ʻOku ou fie fakamālō atu ni ke fakamālō. Pea ko e foha eni ko e sai fakamālō ki he sponsor, ʻa Hele Nono. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻilo e tokotaha sponsor ko eni. Ko e au ʻoku fakaʻamu atu, ko e fāmili tama mo e foha ko eni. Neongo pē ʻoku fēfē e lea Tonga, ka ʻoku ou ʻaʻahi atu ki he tokotaha ko eni ʻi he fuʻu ʻofa mo e faingamālie kuo ʻomai. Ko e tamahau he efiafi ni, ʻoku ou tui au ia ʻoku nau ʻomai e foha ko eni, he ko eni naʻe kau e foha ko eni he sipoti ʻe ua, ʻi he ʻaho. ʻUluaki, naʻe kau he lele, mita 800. Naʻe toe kau pē foha ko eni ʻi he soka ko eni ko ē, ʻa e timi mei he sukulu ko ē Liahona. ʻA ia ko e kapiteni ko ē ʻa e timi soka ko eni ko ē ʻa e Liahona Middle School. ʻA ia naʻe ikuna ko ē ʻa e pale ko ē, ʻa ia naʻe ʻomai e soka ko ē taʻu ni ʻi he under 13. Ka ko e foha ko eni naʻe kapiteni ʻi he timi ko ia ʻa e Middle School. Pea naʻe toe maʻu pē best player of the soccer. He tokotaha ko eni. Pea naʻa ku talaange ai pē ki he mahau ʻi he efiafi ni, naʻe ʻikai, mahalo ʻoku sio e tokotaha ko eni, mahalo te vave pē ʻo totongi e ako. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou ʻai ʻa eni, ke faʻa ʻai e tokotaha ko eni ke hoko atu he sipoti. Pea fakamālō atu ʻe Noa, ʻo loto ke tokoni ki he ako e tokotaha ko eni. Pea pehē ki he Liahona Kiupeni, pehē ki he Hale Peʻunga, lava ʻo ʻoatu ke fakamālō ia, ʻo ʻofa ko e tokoni ki he kahaʻu e tokotaha ko eni. Pea ko e fakafofonga ʻetau fāmili, pea ʻoku mau fai ha lelei taha mei ʻapi ke tokoni e tokotaha ko eni, ke ne tokanga ki he ako, pea mo kau ʻi he ngaahi sipoti ʻi he tuʻunga ʻa e ʻapiako, pea ko e kiʻi lea fakamālō pē ia meiate au, pea ko e ʻofa lahi atu, mālō. Sai, mālō ʻaupito, tau pasipasi makehe ki ai. ʻOku ou tui ko e kakato ia ʻetau fānau ʻoku tau lava ʻo foaki ʻenau scholarship. ʻA ia ko e fānau eni ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e Midget Girls pea ko e Midget Boys ʻi he efiafi ni, pea ʻoku tau fiefia kotoa ʻi he efiafi ni. Ko e kamata pē eni ʻa e fakamālō ʻoku tau houngaʻia moʻoni ki he kōmiti ko ia ʻi ʻAmelika, ki he CEO, Sam Price, pea pehē foki ki he Palesiteni, Kalo Maʻake, pea pehē foki ki he taki ko ia ʻo e Vaikopuna, Seini Kaufusi, ʻi he tokoni kotoa pē, pea mo e poupou, mo e langa ngāue ʻoku mou fai, ke siʻi monūʻia, pea lave e fānau ko eni, ʻi he sponsor, mo e kau tauna kotoa pē, naʻa mou kau mai ʻi he sponsor e fānau ko eni. ʻA ia ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi kotoa ʻetau fānau midget, ʻo tatau pē e tamaiki fefine, pea mo e tamaiki tangata. ʻA ia ko e ʻalu ki ai mo e fakaʻosinga ʻetau polokalama. Loto pē ke tuku e faingamālie ni ke ʻoange ia ki he advisor ko ia ʻo e kōmiti ʻi Tonga ni, Palesiteni Peni Hekivalu, ʻene fakahoko atu e kiʻi lea fakaʻosi, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, pea ka hili ia, te u fakahoko atu pē ʻa ʻetau lotu tuku, fakamālō atu, koeʻuhi ko e fakatātā mai mo e taimi, ke mou lava mai ʻi he efiafi ni, ke fakafofongaʻi ʻa e ʻofa ko eni ʻoku ʻomai, pea mo hotau fāmili, kāinga, pea mei tō-puleʻanga, ʻoku nau ʻofa ki he ʻapiako naʻa tau ako kotoa ai, pea mo e ʻapiako ʻoku tau ʻofa ai, Liahona High School, ʻa ia kolosi eni kia Peni Hekivalu, mālō ʻaupito, Palesiteni. Kole pē ke u fakamālō pē maʻa e kakava ko tape ko Sione Fakapotu. Ngaahi mātuʻa pea pehē foki e ngaahi fānau. ʻOku tau ʻi heni ko e ʻi he loto haumalie moʻoni, ʻuhinga ko e ʻofa ʻa ʻOtua. Koloa ke fakahoko mai ʻi he kāinga ko eni muli, ʻo mo e ngaahi fāmili, ngaahi maheni, mo e niʻihi, ko ʻenau ʻofa pē kiate kimoutolu, mo e tuʻunga, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Neongo ko e hā e tuʻunga faingataʻa ai ʻa e moʻui he taimi ni ʻi māmani, ka ʻoku mahuʻinga kiate kinautolu ʻo fakakakato ʻa e kinautolu tape. Ka tau fika ke tautolu siʻi ngaahi mātuʻa. Nau toʻo atu e konga lahi, nau lava ke tokoniʻi ʻa e ngaahi fānau. Mālō kiate kimoutolu ngaahi mātuʻa, mālō e poupou lelei taha pē ke lava ke fakahoko kiate kimoutolu. Mou nofo ange, mou fakamoleki e kiʻi taimi lahi ki homou ngaahi fānau. Mou lava ʻiloʻi lelei ange ai ʻa e ngaahi talēniti ʻoku lava fakakoloa ʻaki e Tamai mai kiate kimoutolu. Neongo ʻoku nau manako ki he sipoti, ka ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau lava ke maʻu e talēniti ʻe ua, ʻe toe lahi ange ai. Ka ʻi he taimi kotoa pē te ke feohi ai mo e fānau, ʻiloʻi lelei ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe lava ke maʻu ai ʻenau maʻu moʻui ʻi he kahaʻu. Ka ʻoku poupou kakato ʻaupito ki he ngaahi faʻunga ʻoku lava ke fakahoko mai ʻi he ʻaho ni ki he peeki. Nau lava teke ʻa e tafaʻaki ko eni ako, ʻe longaʻi fānau, ʻe fakamuʻomuʻa ia ʻi he sipoti. ʻE lava ke nau aʻusia e ngaahi taumuʻa kotoa pē ʻi heʻenau kahaʻu. Mālō e tuʻu mai he taimi ni, ngaahi mātuʻa, mau kole atu kiate kimoutolu, ʻe kōmiti ʻi Tonga ni, ʻoku pau e faingamālie mahalo ko e 4 ki he 6, he taimi Mōnite, mo e Pulelulu pea mo e Falaite tuʻo tolu ʻi he uike. Ko e konga ia hoʻo feilaulau, ke ongoʻi ʻe hoʻo tama ʻoku ʻi hona tafaʻaki. Kapau ʻoku ke maʻu ke ola lelei ange ʻene sipoti, mo ʻene talēniti ʻi he kahaʻu, kuo pau ke fakamoleki ha taimi lahi hoʻo fānau, ʻi hono ʻave kinautolu ki he fakamālohisino, ʻa ia ko e ʻaho ʻe tolu ko eni ʻoku fakalele ai ʻi ʻAhoana. Mālō e tali ka fakaola, ka mo Sinaiata, Nati, ka mo Kesi, Fifia. Kamata pē kinautolu, ʻa e pē ni ma fi, kamata e fakamālohisino, ka tau ka fika kimoutolu ʻi Miniseti. ʻOku ʻi ai e grade 8 mahalo naʻa teuteu e nau sili, ka ʻoku ou tui mahalo ʻe tuʻunga lelei e ngaahi fakahoko fakamālohisino kotoa pē, ki he niʻihi kotoa pē fānau ako, ʻe ʻosi ngaahi sili ko eni ʻa e taʻu. ʻOku ou tui mahalo ko e ngaahi meʻa ia ʻoku lava ke lau fai ke talanoa ki ai. Ko e teuteu ko ē kimuʻa, ʻe ola lelei maʻu ai pē ʻa e teuteu ko ia. ʻOku ou tui, ʻe hoko ia ʻo tokoni lahi ʻaupito ki he siʻi kau faiako ʻi loki ako. ʻOku ou tui ko e taha ia e palopalema lahi, lau ke hoko e fānau sipoti, ngā ʻoku nau fakahoko ʻenau ngaahi fili. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi ʻe niʻihi ʻoku nau siʻi fuesia ʻa e mamahi, ʻe feilaulau lau fakahoko ʻi he sipoti, ʻoku tō atu ki loki ako. Pea ʻoku ʻikai ke potupotu tatau mo e siʻi faʻa mo e kau faiako. ʻOku ou tui taimi teuteu lahi ai, kimuʻa ai, fakateu maʻu pē ai ʻa e teuteu ʻa e kau sipoti. ʻOku ʻi ai pangopangamālie leva e tafaʻaki ko ia, ʻoku nau lava pē ʻo kātakiʻi ʻa tuʻa, ʻa e foki, nau lava fakakakato ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi loki ako. ʻOku ou tui ko e kau ia ʻa e ngaahi fakakaukau kiate kimoutolu ngaahi mātuʻa, ke mou kātaki fakamolemole pē, feilaulau, ko e konga mahuʻinga ia ʻo e tokoni ki he fānau, ke lava nau aʻusia ʻenau ngaahi taumuʻa. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu, pea pehē foki e palesiteni ʻo e ʻAleana ki Peki, mo e founga ʻa Sele Tau, pea pehē foki e kōmiti ki Tonga ni, fakamālō lahi ʻaupito ki he polokalama ko eni, ko e fakahoko ʻa e ʻofa, lava ke ʻomai ko e muimui kiate kitautolu siʻi ngaahi mātuʻa, ʻofa maʻu pē ʻe hokohoko atu e fengāueʻaki mo e kōmiti ko eni, ʻi hono langa hake e talēniti ʻa e fānau ʻi Tonga ni, ko e ʻofa ia, mālō. Mālō ʻaupito, Palesiteni. Kimuʻa ke tau fakaʻosi, ʻi he fakamālō makehe ki he live stream, ko hono fakaaʻu atu ʻa e leʻo ʻetau fānau, mo siʻi ngaahi mātuʻa ko eni, pea mo e loto houngaʻia moʻoni ki he tau kāinga ʻi muli, fakamālō ki he live stream ʻi he ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke fakahoko ai pē ʻetau fakaʻosi ʻetau polokalama. ʻE Tamai Hēvani, ʻAfio ʻoku māʻoniʻoni, ko mautolu eni ko e fānau. Mau fakatātā mai ki heni koeʻuhi ko ha polokalama naʻe fokotuʻutuʻu pe palani ke fakahoko ia, pea kuo lava ia. ʻOku mau houngaʻia koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻoku ke fakaʻinasi fakafāmili fakatahataha kiate kimautolu. ʻOku mau houngaʻia koeʻuhi ko ha kakai ʻoku nau loto ke fā ki honau kato, pe ʻoku mau fāmili pe kāinga pe ʻoku mau maheni, ka koeʻuhi ko ʻenau mateakiʻi mo ʻenau ʻofa, ʻe talēniti naʻa ke hanga ʻo tāpuakiʻi ʻaki e siʻi fānau ko eni ʻoku nau loto ke foaki līʻoa ʻa e konga ʻemau moʻui ʻa ʻenau ngaahi fāmili ke ako e fānau. Ko ia ʻoku mau kole ai ha tāpuaki kiate kinautolu, ʻa e siʻi kāinga kotoa pē ʻoku nau foaki ʻofa ke ako e fānau ko eni. Tāpuekina kinautolu mo ʻenau ngaahi anga meʻa, koeʻuhi ke nau maʻu, kae ʻoua hoko eni ko e fakamasiva, ko e mole kiate kinautolu mo ʻenau ngaahi fāmili. Mau kole ai ha ngaahi tāpuaki makehe maʻa e fānau sipoti, ke nau kei hokohoko atu ʻo ʻenau ako fakatamai, fakalaumālie, pea maʻu foki ke nau ngāueʻi ʻenau talēniti. Mau kole ha tāpuaki makehe maʻa e kau faiako, coaches, kae pehē foki kiate kimautolu ko e ngaahi mātuʻa ke mau teke mo poupou ki he talēniti ʻoku ke foaki ki heʻetau fānau. Pea kole ai e tāpuaki ni, ʻamanaki ke mau takitaha foki atu ki honau ngaahi ʻapi, maluʻi muʻa kimautolu, pea ʻoku pehē kole mahu mau fai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku maʻu ki mio mio.